Chus le go chord is níos Eoin P agus sé é leirhas an leir bheith go bhascuing nniu ná Heartstopper a dó leabhar a dó le Alice Oseman níos an gona sin únú a gceart agus Eoin McEvoy a daisigh agus is sais bhí glór búis timpeall ar an leabhar seo agus ní chéad leabhar stra agus bíonntaach an rud é sin sin gur díleach a lán coipanna de fut a fata a chur amach agus bhíos ag an seo le leabhar mé an seo le leabhar na chean bhíos an seo le leabhar na chean agus bhí glór daine an a ríist agus sé beidir an rud is fearr faoin leabhar seo ná chohéadrum is atá scéil sin bhain scéil sa dar leabhar níos taine bhí nó níos fearr ná an chéad ceann agus beidir an rud is suntas ar fad faoin leabhar ná an tlí ar sppraig sé an pobal LADT agus pobal na Gaeilge an leabhar a léamh agus is ionintach é sin ghfuil le leabhar mór dhéile a going sa Gaeilge agus se tá teach a ríis mar stúil de fut a fata / barzaz annach lang go Joe agus tá taisteachán anna eilúnach éirí leis an aisteachán tanga na négóirí a chur láthair ar chlí áirithe agus an sin ach ceart na tanga bheit an freisin. Tá cúpla rud an atá thugann léargus ar sprí leis an tanga rud atá riochta nach freisin agus hain siad sin an cóid sin inis ach don té a higaní tá cúpla leath injóg nó clachtais tanga mar úsáid an daoine an tanga go fíornach beidir nach meach le feiscin sna leabhar ná go deimhin sna deá leabhar mar sin hain sin lum agus credim gúil tuile leabhar sa tra agus se beidir go spreige sé mar luigh Eoin is dóilm beidir go spreige sé tuile daoine le buntaíoch sanna LADT ar chéimi LADT nó le siomh LADT a scríomh sa Gaeilge agus bí sin. Agus sin é Heartstopper scélín beag éadrom go leor das siimplí tainebhach agus léirí áile.